Kaslan nangag ko nga nakasarsarita may Jocelyn mo idirabi anak. Nimila day jay tatang. Nimila ka di nga apo ko ni tatang itidapan. Isa marod tatang. Tapay, anya ka ti bagana. Dabdabagin ka rin no kaano ka ni ti kasangay ni Nono. Taagawid ka no. Taumay na ka no alaan ti para kadakwa da iti pamilya na. Naglaingan nga. Inaladan ti para kadakwada at tawid da iti kapigpigsaan niya amang. Adan tumat aldaw makasarita. Tay parupak ken kuan at kinaagum da a pamilya. Hello, Inspector Palpalataw. Is this you? Mila. Ay, Inspector Anya ka din ti sasawam si kaalakay? Agkabaw kang aminin ka. Sino ka di ta kasarsarita yo amang? Nay, jaybad gayam cellphone ni Milet data. Yagyo kanyak, sakman ti magsarita. Agtay manaong. Hello, asino ka di dito kapsat? Asino ka dit birbiru kanyaw? Nimila daytoy. Sika, asino ka kadimat, ha? Si kagayam data. Pudno ka di nga agawid ka inton kasangay ni amang? One, amay, at direklamom, ha? Sika, pilo, naikamkamang kansalaang mat. Iso nga awan karbangam kadagiti amin asa ni Kwan nila kay pultak. Nagalasan ti panagsasaom iti katugangak. Hoy, agum. Nalpasyon anaala ti bingay yo kadagiti nagawan at dadakalyo.